Neget un affermat evit Breizh. Anterkant milion a euro a zo bet kollet e daoulas. Ar gwadamant ne ran nitra. An dra wasser with a randbro with e vefe Brexit kalet war rog. Brexit an not Brexit, selamañ ar goulenn. Ne ket gwall skler an tre c'hoaz, me pez o sur a vo gwall e fejou ba Breizh, velamañ ba dinar a l'air zo bet kalz anglichen a viz koaz. Penaos vo konamañ gant an ekonomiez, a peskerez, an douristelez, a kemen zo tout, a penaos erei a vretonet ou tenant o jeu deus an afer ze. Selamañ a pez vo gwelet ba 13 minut e Breizh. Amañ hon ba Brest ahe, ba 16 produetin Breizh, a ra war dro bern embregerejou 2 euro, hag an embregerejou ze, just o war, a vo ar alfebe an tapet gant an Brexit, a zo challenge wit tout an dut, me wit ekonomiez embregerejou a vro ie ben a fin. Ya, tapet fall evit gwir. Rak ouzpen pem kan embregerez a vo tapet jeu, skoet gant ar Brexit, mod pe vod. A reze a labour gant brosoz, mod pe vod. Brosoz a zo kliant kenta ar vretonet evit an touristerez da skouer, a pen vet kliant evit an esporzia. Neuze a bouez braz eo evidom kaout an tu da genderel da labourat ganto. Setu, an dalc'h. N'en rui gant ar Brexit a penaos tremen an treo just war. O bet a jejun pase gant ar zaoz, peut-être Belgique, Hollandet, e bro pluskat e diskuti evit penaos e regret da dispakan tro goude ar Brexit. A pesketerien ar bo Breizh amañ zo diez o ben e choujal e veche keken a droad vant na pesketaoun. Tout da vag o velizahe zo pever ugen a dregan o peskerez o zo gredaoun e brozaoz. Ma meustra. Ya. E chomem kichen ar France, ar Breizh, ma kerez, pad ar gour. Drimis gour just, a goude naouviz emaint e pesketa war do brozaoz. C'était ket gwez da gounet o grun e tremis, nek ket posib. Evit peskerez Breizh ez eus wardro un anter eus peskerez Breizh a vez tapet e dourioù brosaoz. Neuze ma vez ur Brexit hard, vo ket drouet, vo ket ar gwir gant ur besketerien da vont du hont da besketa, a neuze helfe beza un digresk, me un digresk fall, vil, kant daougent bag zo en dourioù-se e brosaoz, eizkant an ur kant martolot, hag an dud-se petra vo graet ganto den ne war. On danger zo evit a labourdouar rie. Kalz produioù eus Breizh avec asad entual da vour Breizh. Tammad a gik, met ile legumach, chalotez, karotez, bricoli hag a bob seurt treo. Eiz dregan eus a pez avec asad dan estren vro avec asad diven a fin. Pavez kozet ivar Brexit an der echouman, me mestra ni o choujel penaos e troio an traoù gant an raze. A bomon ez a kechamant etre pam a dek dregan da c'holfleur e vez graet amañ sika hag an aochon ar vor hag Saint-Malo hag a ignan an non prince de Bretagne hag a za e brozaoz beploaz. Matre gant a Britaniferi, golet hag o galet memestra, nous pass an pechet da gasaneo e brozaoz a bomor eve o dios la kaneo e vagou, vo gant eve o dale, evit ar kamionou, evit an dud, evit mont
var a bagou, m'avez re a paperio d'ober et vin cassette quoi. C'est-tu l'arrêt d'homme même sera celle de ma jusque moyenne gasagno l'éral matré quoi. Aion bazon malou em gav meus gant Erik Omelen a zo bet dilenet amañ pat pempla war nugen. Ja, ja. Avant on bas o l'air important just war wit ekonomiz ar vro. Ba ja, por San Malo hag a zo un tammig kalon San Malo hag vid ar vro ledan ar reget San Malo, tro dro, ma sta. Dre ar porz ma sta a zo abouez kenan e bas ekonomi San Malo hag ar vro tro dro. Ma vije Brexit rut ben neuze e vije ret kaout maltou terien, servichou a medicinerez a loenet, servichou a riechet a gal, a kaout implijidi evit ober a labour ze vije evit just bet guire ma sta e San Malo bet eg hen ne ket ken brozoz nie ave a mur a gonvers, a mur a fred o tremen ar mor, etre San Malo hag a brozos, met gant broioù estren, broioù mez en Europe zo ken. Setu San Malo hag a labour gant a broioù ze, a zo a boazet d'ober war dro seurt kudennoù. Setu vid ar fred, ne vije ket un dra ken grevz. Amañ plas emañ, ma sera nom ket pel an bro iverzon, nom ket pel an bro zoos. A poan m'em kompren un tambi na porjou el Calais ou Dunkerque a den gwelloc'h o jeu ou porjou ar San Malo, peut-être am an Rostov. Ba ya, met zo kompren eba war, penugur, vel just na vek e gwell met an dre o braz. A vro Breizh, vel just zo torst deus ar ewal, met a vro am zo bihan. A bas a vro bihan man, avait juste à Port-Choumours ou Port-Chaubian. C'était veket tord pled de. Veket zelen men deus arrivera ça. C'est à Daleg, c'est ce cause dem poignet où il a fait Roscoe war Harog, où il a fait Brest war Harog, où il a fait San Malo war Harog. Puis le gos ouim de se, dem de Dilhan a Brozos, d'avia torst en Europe, nek bon dem mon kimpel, c'est force penos. A choumfouin le hamon. A mahom e porz Brest, a samez gant Jean-Pierre Stéphane, a huizo maltouter, Ja, a diloriat ouit ar syndikat solidaire douane, ja. e Breizh, da un petachin choa Brexit evidar. Ba, gant ar Brexit, chanjara kalz an traoù evit ar maltoterien. Bern labour a vo, a neus ket a walc'h a den o labourat, a neus ket a walc'h a moyenne ie evit kontroli tout an traoù. Peogwir bremañ gant ma vo Brexit kalet, red e vo kontroli tout ar passajourien etre Breizh a Roantelet du Nornet hag kontroli ie tout ar marchadouriez. Peus o mod ar be jikouret gant ar gouarnamant ouit prienti an treo. Ben, ar gouarnamant ne ra nitra bremañ evit prienti an traoù gant ar Brexit. Kredi a ra an trou le brian ne vo Brexit ebet. E gortoz a reont tout an traoù vo mat hep lakad muioc'h a moyenne evit kontroli an arz et brochal a Brossaoz. Stanket e vo ar trafik etre brochal a Brossaoz peogwir lezen européen eo da kontroli a neket ar gouarnamant hal a hel lavar petavo. Ma neus ket den e karg a walc'h evit kontroli an traoù, sonjaran deus tud deus ministère labourdouar, evit kontroli contrôle phytosanitaire, contrôle vétérinaire,
n'évoquait possible importia trau de bro saus et braise. À Rabat, ils sont jal, ar peso warvezet, ar bloaz tremenet, gant produits bio. Newa ketud a war de répression des fraudes et vite contrôlée, hag ar commission Bruxelles, neus l'arrête, bah, difenet eo importia produits bio, dre portiu de braise. Hag an trafiquement zo et cuit dre Port-Zual, Le Havre, pe Saint-Nazaire, pe Marseille. Aio maman ba sauzon sevignac tal kichen raon gant askor médical. Denez peta veg gwed amañ just oa. Hama evit deoret produioù, o stilioù evit ar surjournet hag implantennoù ie. Ugen dregant deus apez a vez gwerzet ganom, a vez gwerzet e brozouz. Pez ar kalz men eus ra. A pez a neket ister. Eo esor da gol ugen dregant e get kaout neo. E gouzout petra a vo, a ped avor e a vo, di babet an eus, lakad ur bern stokou produioù e brozouz, gant un embragerez hag a vefe gwez da zigemer ar produioù vo kaset deo ganom, hag oudezei da zasparza ar produioù ze en hospitalioù hag a zo pratik deom. Hag an efet ar halchevek kard ar Brexit ou ar priz an danve, priz ar gwerz. Ne sonj ket din, ne vo ket cheñchet ar priz, men mem estra koust a raio an tamit mur, setu a pez a chom ganom, a vo an tamit izalor, men gwellor evit kol, tout. C'est une diamant ba Roscoe, sans mes gant Pierre Bihan Poudek, a zo ba kuzul meran Britanniferis, et le président vraiment. Dan a Brexit a zone tolfal, evit an embregerez, neket? Ya skler eo en tolfal divalo kachemant piz eguir betegamant astal a zafe madavalar etre brozaouz a gamañ a Breiz. Déjà eo commençait des eus neubotor a dud on deus rezervet evit deux des Blamans et Breiz. Hag an ahe a zo kollet kechem aveo 10 da gaout en dro a pez a zo kollet a baoe a pekent a bloaz. En anglicien, tu deus Breizbeur, a ra loden vat, an dan vrasan mate deus beajourien Britanniferis. Ya, eskler eo piz eguir kachimant pever ugen vargan a dud a zo de brozaouz. Hag setu ar mouniz a zo paillet de lur, a ni amant e Breiz e Britanniferis, tout an dud a zo e bro France, setu a zo paillet an euro. Hag a pez a zo en ingavet a bao e bremañ daouloz ervez a obet votet ar Brexit, dostu a lur a zo kohet en traoù, piz eguir a raoug edo divar unan pem var nugen, a bremañ eo kohet divar unan daouzek. Hag evidonni a Britanniferis eo ar kol bras piz eguir kachemant anterkant milion a euro a zo bet kollet e daouloz. Hag anna e zo en taol divalo e donni piz eguir on beus da brena vagou nevez hag skler eo e kalc'hesor prena pa peus deja en tamit da gostez da lakad gad ar bankou. Diaz eo piz eguir ma viche ervez e vezo kemeret da decision da jom pe da mandavant kuit e vezo esor gweler skler or e vezo greet marketing a traoù emose, mais penañ zo bar bremañ ar campagne marketing ma ouz esket penañ zo droioù ar stal, ni ket possup. On beus neme, non, ne eus ket neme gortoz hag an ahe zo pel kina a zo, ya, diez eo d'ober an ahe. Tud zo a zonj deo ive e vo ne ket posub mont ken pelze hag e vo kavet em glevioù mod pe vod en dazont. Ama hom gant ar scenario goasan ben a film ne ket gret ar jeu c'hoaz. Ne ket gret ar jeu, met piwar. Spi peus c'hoaz ar halfechin. Ya. Ya rak dibouel eo ben ar film.
Hag an ekonomiez neket dibouel. Kavout a ra un ent poellek mod pe vod tre vras. A goude ar glav amzer vrao a pez o sur zo bet eskemou a viskoaz gant an dut a bobtu da vour Breizh. Derel a rei a vretonet de dar an preji o a mezeien, met diwa vremañ vo diesar an treo, sur an ekemate.